Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн дарддӕры ӕмкуысткӕнынады фарстытӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд делегаци Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Ахсджиаг бадзырдтӕ хӕларадон бӕстӕтимӕ. Бибылты Анатолий Ялтайы фембӕлд Сириаг Арабаг Республикӕйы делегациимӕ. Гом люктӕ. Цӕмӕй тӕссаг сты ӕмӕ куыд иуварс цӕуы проблемӕ? Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виталий Мутко ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсе ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕхсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты хайад райсыны нысанӕн. Уӕрӕсейаг делегацийы сконды сты Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботарев, арӕнгӕрон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы сӕргълӕууӕг Алексей Филатов. Уазджытыл Уӕллаг Ручъы ӕмбӕлдысты паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ ӕндӕр официалон гоймӕгтӕ. Уазджыты райстой ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцӕугӕ уазджытӕ фыццаг бабӕрӕг кодтой фӕндзӕм скъолайы кӕрты уӕлмӕрд. Мӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой, гуырдзиаг-ирон хӕсты рӕстӕджы чи фӕмард, уыдон номыл цырты раз. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виталий Муткойы сӕргълӕудӕй уӕрӕсейаг делегацийы уӕнгтӕ Хуссар Ирыстоны фарсимӕ иумӕ бабӕрӕг кодтой Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Азылды рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгимӕ бирӕпрофилон медицинон центры сӕйраг дохтыр Кокойты Маирбег уазджытӕн равдыстой ног медицинон объекттӕ. Фыццаг уал бабӕрӕг кодтой операцион хирургион комплекс. Кусы дзы химӕисӕн хайад, рынчынтӕн бакӕнынц фыццаг медицинон хуыз, саразынц сын диагностикӕ. Низы хатт бӕстондӕрӕй рабӕрӕг кӕныны тыххӕй дохтыртӕн сӕ бон у компьютерон томографӕй спайда кӕнын. Операцион хирургион комплексы ис нырыккон реанимацион хайад, кӕцы хизы гемодиализы хайадмӕ. Ӕрӕджы цы диализы зал байгом, уым немыцаг ифтонгадыл рынчынтӕ цӕуынц туг сыгъдӕг кӕныны процедурӕ. Гемодиализы хайады уазджытӕ аныхас кодтой рынчынтимӕ. Уазджытӕ равдыстой сывӕллӕтты республикон рынчындон дӕр. Нырыккон ифтонгад ӕвӕрд кӕм ӕрцыд, уыцы эндоскопион кабинет фадат дӕтты чысыл пациентты ӕнӕниздзинад басгарынӕн. Уӕрӕсейаг специалист Илья Суровцев радзырдта диагностикӕйы методтӕ ӕмӕ фадӕттыл. Эндоскопический кабинет оказывает помощь с первого года жизни. Здесь проводится обследование гастроскопические, да, верхних отделов желудочно-кишечного тракта. Если требуется манипуляция под наркозом, мы выполняем это в операционной совместно с анестезиологом. Уазджытӕ ма бабӕрӕг кодтой реабилитацион хайад дӕр, федтой уавӕртӕ. Дохтыр Светлана Старцева радзырдта спортивон медицинӕйы методтыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕнизгӕнӕн физикон хъомылады зал ифтонг нӕу сӕрмагонд ӕрмӕджытӕй, кӕцытӕ хъӕуынц сывӕллӕттимӕ кусынӕн. Виталий Муткойы сӕргълӕудӕй уӕрӕсейаг делегацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой паддзахадон университет дӕр. Уазджытӕ азылдысты аудиторитыл, федтой студенттӕн ахуырӕн цы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон зоологийы музейӕ ӕмӕ Никос Сафроновы равдыст дӕр. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт объектыл азилыны фӕстӕ дзырд цыд хатдзӕгты фӕдыл. Виталий Мутко уӕлдай стыр аргъ скодта операцион-хирургион комплексы арӕзтадӕн. Банысан ма кодта, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг специалистты хсӕн ӕмкуысткӕнынад ис хорз ӕмвӕзадыл. Кусынц дзы уӕрӕсейаг специалисттӕ ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц бынӕттон дохтыртӕн. Очень хорошо налажена система связи. Вот здесь есть и российские специалисты, которые сегодня где-то по новым каким-то направлениям оказывают поддержку. Практически я очень рад, что у вас появилось отделение гемодиализа, потому что это людям нужно было 3 раза в неделю ездить совершенно в Северную Осетию. Это не всегда было удобно. Но оснащенность сегодня, приемные отделения, операционные, интенсивная терапия. Значит, это то, что касается сегодня, ну, скажем, детского отделения, которое оснащено очень по-современному. Скажу, что у нас такие возможности есть в России в современных перинатальных центрах, когда можно выхаживать и новорожденных детишек. То есть, конечно, это все впечатляет. Прессамӕ рахизыны фӕстӕ уӕрӕсейаг делегацийы уӕнгтӕ дарддӕр дӕр хайад райстой кусӕгон фембӕлдтыты. Битеты Ирина, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Дыууӕ бӕстӕты дарддӕры ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ инвестпрограммӕ реализаци кӕныны фарстытыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виталий Муткойӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ 1010 азы инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцыд 100%-ӕй ӕмӕ сӕ зӕрдӕ ис ацы азы программӕ дӕр афтӕ сыххӕст кӕнын. Так серьезных проблем по инвестпрограмме 2019 года у нас нет. Вроде все идет в фарватере графика, который определен для каждого объекта. И те люди, которые занимаются довольно-таки серьезно, в основном занимаются государственными компаниями, имеется в виду дороги. Для чего я это сделал? Для того, чтобы у них возможность была заработать и обновлять свой парк техники, обновлять то оборудование, которое, ну, с годами приходит в негодность. И в этом плане я все-таки решил, что будет более эффективно, если именно государственные компании будут заниматься. И этот заработок будет уходить на то, чтобы они развивались. Виталий Мутко банысан кодта, зӕгъгӕ, иумиаг куыстӕн ис цӕстуынгӕ фӕстиуджытӕ ӕмӕ ӕрдзырдта республикон бирӕпрофилон медицинон центр ӕмӕ йыл паддзахадон университеты арӕзтӕдтӕ цы тӕлмӕнтӕ ныууагътой, уый фӕдыл. И ваш контроль, он очень жесткий, и когда действительно все выполняется, и когда мы сами вместе вырабатываем план. Мы сегодня с вами посмотрим уже программу там, на длительную перспективу, там, 20-22 год. И мы вот сейчас по ряду там коллеги поднимали, и наши специалисты по дооснащению там, и больницы, физиотерапии, там, значит, чтобы мы могли там кое-что, я думаю, что мы дадим сегодня поручение Министерству нашего здравоохранения уже дооснастить. Но всегда хочется лучше. Битеты Ирина, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты уагъдцӕуӕг мадзӕлттӕ приоритетон фӕдыздӕхӕнты дарддӕры архайд ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд ӕхсӕнхицауадон къамисы юбилейон рабадты. Къамисы куыстимӕ уӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Режиссертӕ мӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ацы ӕрмӕгыл ныртӕккӕ куыст цӕуы ӕмӕ нӕ равдисдзыстӕм нӕ эфиры чысыл фӕстӕдӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фембӕлдтытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл президент Бибылты Анатолий Ялтайы уагъдцӕуӕг фӕндзӕм ӕхсӕнадӕмон форумы фӕзуаты фембӕлд Сириаг Арабаг Республикӕйы делегациимӕ. Сирийы делегацийы сконды сты экономикӕйы министр Саммер Аль-Халил ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Сириаг Арабаг Республикӕйы минӕвар Риад Хаддад. Хуссарирыстойнаг фарсӕй та фембӕлды хӕд райстой хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий. Дыууӕ делегацийы уӕнгтӕ цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у Гобозты Агуындӕ ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны президент арфӕ ракодта Сирийы делегацийӕн сӕ хӕдбардзинадыл 73 азы цы хӕсты цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, терроризмы ныхмӕ хӕсты дӕр кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты, уымӕй. Что касается наших взаимоотношений, то, слава богу, они развиваются. Сегодня у нас на повестке дня стоит открытие торгового дома в Сирийской Арабской Республике в этом направлении. Идет серьезная работа. Буквально несколько раз уже наши представители ездили в Сирийскую Арабскую Республику, общались, разговаривали. С нашей стороны уже утверждена межправкомиссия Сирийской Арабской Республикой. Мы его направим нашим друзьям. И я думаю, что в ближайшее время мы определим совместную межправкомиссию, которая непосредственно уже будет заниматься теми договоренностями, которые у нас были с президентом Сирии Башаром Аль-Асадом. Сирийы экономикӕйы министр Самер Аль-Халил банысан кодта, зӕгъгӕ, Сириаг Арабаг Республикӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн бафыстӕуыд къорд ахсджиаг бадзырды. Ныридӕгӕн дзы цалдӕр ратификацигонд ӕрцыдысты дыууӕ бӕстӕйы парламентты ӕмӕ ныр йӕ сыххӕст кӕныны фӕдыл хъӕуы ӕмбӕлон къахдзӕфтӕ саразын. الشركات في البلدين ليكون هناك جسر من التعاون التجاري في أسرع وقت. Считаю необходимым также, чтобы было другое Крепкая связь между нашими странами. Вдобавок ко всему, что есть возможности посещения наших членов парламента вашу республику, а также те политические уклады, которые устоялись между нашими странами, необходимо строить хорошие связи между нашими бизнесменами, между руководителями нашими частными и государственными компаниями. Поэтому они должны быть как мост сотрудничества между нашими странами. Самир Аль-Халил фӕндон бахаста, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕрвыст ӕрцӕуой Дамаскмӕ ӕхсӕнадӕмон армукъайы хайад райсынмӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Сириаг Арабаг Республикӕйы минӕвар Рияд Хадад ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы адӕмон ӕмбырды делегаци кӕд ӕрцӕудзӕн, уый фӕбӕрӕг уыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Ялтайы ма Бибылты Анатоли фембӕлд Италийы парламенты депутат Вито Каминчини ӕмӕ Венетойы парламенты депутаттимӕ. Фембӕлды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ ахастыты райрӕзты фӕдыл. Бибылты Анатоли италиаг парламенты депутатты фӕхуыдта нӕ бӕстӕйы парламентон ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджыты хуызы. У нас будут выборы, и я бы, пользуясь возможностью, хотел пригласить бы в качестве наблюдателей на выборы, так как искренне считаю вас друзьями Южной Осетии в том числе. Вито Каминчини бузныджы ныхӕстӕ загъта, Хуссар Ирыстонмӕ йӕ кӕй фӕхуыдтой, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕстдарджыты къорд ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстонмӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ма ӕрдзырдтой къорд политикон фарсты фӕдыл дӕр. Венетойы парламенты депутат Стефанао Вальдегамбери радзырдта, Украинӕйы санкциты номхыгъдмӕ хаст кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл сӕрмагонд гӕххӕтт кӕй райста. Бибылты Анатоли радзырдта, зӕгъгӕ, йӕ ном дӕр хаст ӕрцыд уыцы номхыгъдмӕ, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм архайды фӕстиуӕгӕн Украинӕ гӕнӕн ис ӕмӕ йӕхи йӕхӕдӕг бакӕна изоляцийы ӕмӕ баззайа ӕнӕ ӕмгӕрттӕй. Уый ӕмрӕстӕджы Хъырым, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донбассы республикӕтӕн та бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕнынц сӕ партнертӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕггӕнӕг Бибылты Анатоли Ялтамӕ кӕй ацыд ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы хайады райсынмӕ. Гобозты Агуындӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ӕвзӕрстытӕм равдыстой бӕрнон ахаст. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ парти Иугонд Ирыстон фыццаг хатт балӕвӕрдтой сӕ документтӕ. Сӕ дарддӕры архайды фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта партийы сӕрдар Тадтаты Алан. Абон парти Иугонд Ирыстон парламентон ӕвзӕрстыты хайад райсыны тыххӕй Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бадӕтта ӕнӕхъӕн документты пакет. Уырдӕм хаст ӕрцыд партийы финансон хыгъд, финансон фӕрӕзты ӕфтиаг ӕмӕ хӕрдзы фӕдыл. Кандидаттӕ алкӕй исады фӕдыл дӕр бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕртӕ азмӕ партийы ӕфтиӕгты фӕдыл деклараци. Партийы сӕрдар Тадтаты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон документтӕ балӕвӕрдтой фыццаг, цӕмӕй ӕвзарджытимӕ фембӕлын тыххӕй иунӕг бон дӕр ма фесафой. Ацы хъуыддаг дзурӕг у, ӕвзӕрстытӕм партийы уӕнгтӕ бӕрнон ахаст кӕй ӕвдисынц, ууыл. Партия «Единая Осетия», она очень ответственно относится вот к тем процессам, которые у нас в республике идут. Это предвыборная кампания. Мы хотим, конечно же, полностью воспользоваться тем временем, которое отведено по закону на агитацию с населением нашей республики. И в плане этого мы собираемся в кратчайшие сроки сдавать все документы, которые положено по законодательству Республики Южная Осетия, чтобы тот или иной кандидат или партийный список был зарегистрирован и уже воспользоваться своим законным правом, встречаться со своими избирателями, проводить агитационные мероприятия и доводить до своего избирателя свою точку зрения и свои планы по строительству будущей нашей Родины и улучшения во всех направлениях жизни нашего государства. Тадтаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ парти Иугонд Ирыстон дарддӕр дӕр кусы партийы стратегион нысӕнттӕ ӕмӕ ӕрвылбон дӕр цӕрджыты куырдиӕттӕм ӕркӕсыныл. Мингай адӕймӕгты фарстытӕ ӕвӕрццагӕй аскъуыддзаг кӕнын. Ахӕм у партийы ӕвзӕрстытӕм цы бындуримӕ цӕуы, уый. Я вам скажу, что партия шла с лозунгами и в 2014 году, и в 2017 году. Ни один из этих лозунгов мы на сегодняшний день не снимаем с повестки дня. Они остались у нас. Это и максимальная интеграция Северной Осетии с Российской Федерацией. И плоды этой интеграции мы сегодня все ощущаем уже в Республике Южная Осетия. Это полномасштабные договора, которые уже подписаны между Российской Федерацией и Южной Осетией. Ни дня без работы. Потому что я, наверное, не совру, если скажу, что наша партия, еще раз повторюсь, она не работает от выборов к выборам. Наша партия со дня основания политической партии «Единая Осетия», она не продолжала ни на день свою работу, и мы собираемся в дальнейшем вот точно так же вести планомерную работу. Тадтаты Ирина, Тыбылты Алан, информацион рауагъд Абон. Ӕвзарӕн бартӕ ӕмӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ референдумы хайад райсыны сӕйраг гарантийы фӕдыл Хуссар Ирыстоны Конституцион законы дыккӕгӕм статьяйы бындурыл Централон ӕвзарӕн къамис сиды политикон партитӕм, цӕмӕй ӕвзарджыты хъӕппӕрисон къордтӕ 30 апрелмӕ зылдон ӕвзӕрстытӕм къамистӕм бавдисой кандидатурӕтӕ ӕмӕ хаст ӕрцӕуой 9 июны парламентон ӕвзӕрстыты фадыгон ӕвзарӕн къамисты скондмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференцийы. Хӕцы райстой Цӕгат Ирыстоны Вахтанговы номыл Уырыссаг драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг, Уӕрӕсейы адӕмон артист, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат Владимир Уваров, Вахтанговы номыл Уырыссаг драмон театры артист Чысиаты Роберт ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры директор Уалыты Мадинӕ. Цӕгат Ирыстоны Вахтанговы номыл Уырыссаг драмон театр 30 азы дӕргъы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд фыццаг хатт. Гастролон тур уыдзӕн ӕртӕ боны. Сӕ программӕ у хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон. Паддзахадон драмон театры директор Уалыты Мадинӕ куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ хистӕркъласонтӕн ӕмӕ студенттӕн расидтӕуыд конкурс спектакль «Лесы хуыздӕр рецензи» фӕдыл. Замечательно, у нас театр великий, выдающийся. Я очень люблю наш театр. Нашему театру 148 лет. Это театр с великими традициями, театр, на сцене которого работал Косталь Иванович Хетагуров. Я знаю, что ваш театр носит имя Хетагурова, поэтому для вас это важно. Он работал у нас над 3 спектаклями как художник, декоратор. Паддзахадон драмон театры сценӕ ӕвдыст ӕрцыдис Островскийы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Лес». Уый фӕдыл репортажмӕ кӕсут нӕ радон информацион рауагъды. Гом люктӕ. Ацы проблемӕ не мбӕстӕгтӕ рагӕй тыхсын кӕны, уымӕн ӕмӕ уыдон тӕссаг сты изӕрдалынгты фистӕгӕй цӕуджытӕн, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн. Фӕлӕ ӕнӕфыдӕбонӕй пайда райсыны тыххӕй къӕрныхтӕ ууыл нӕ фӕхъуыды кӕнынц ӕмӕ адавынц канализацион люкты сӕртӕ. Нӕ исӕн къорд азылд горӕты уынгтыл ӕмӕ бынаты базонгӕ уавӕримӕ. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ горӕты сарӕх сты дон ӕмӕ канализацийы люкты сӕртӕ давыны цаутӕ. Афтӕмӕй гом люкты тас у ӕнӕнхъӕлӕджы ныххауынӕй. Давынц сӕ ӕмӕ ӕфсӕйнӕгтӕ кӕм исынц, уырдӕм сӕ дӕттынц уӕй кӕнынмӕ. Арӕх канализацийы люкты сӕртӕ бахӕссынц ӕфсӕн ӕмбырдгӕнӕн пункттӕм. Уым дӕр сӕ райсынц райзӕрдӕйӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалӕн кӕд иу ахӕм люкы сӕр балхӕнын лӕууы 5000 сомы, уӕд сӕ ӕфсӕн ӕмбырдгӕнӕнты та райсынц мины мӕрдӕгтӕй. Афтӕмӕй та люктӕ баззайынц гомӕй. Уавӕры фӕдыл комментаритӕ радта паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалы сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Алан. Цӕвиттон, уыдон люкты сӕртӕ балхӕнынц сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ, фӕлӕ та сӕ иуцъус рӕстӕджы фӕстӕ адавынц. Махӕн лично по закону нӕ бон саразмӕ письмо ныффыссын. Мӕ мӕнӕ ныффыстам ГУВД-мӕ. Мӕ ӕрмӕст участковыйтӕ хъуамӕ зилой хъуыддӕгтыл. Мӕ уыдон оперативно хъуамӕ агурой люктӕ чи хӕссы, уыдон. Нӕ къухы куы вӕййын бойдо, уӕд цӕуыл хъуыддӕр цӕуыл бойна, фӕлӕ во-первых, иуӕй хатт финансово дӕр нӕ фог кӕнын бойдо. Это оперативно балхӕнӕм ӕмӕ сӕ сӕвӕрӕм. Курӕг дӕн одӕммӕ, кӕцы искӕй курын ӕртӕрын гыццыл хъуамӕ ныхбокуруй ӕмӕ мо хӕссы ушилюктӕ. Искӕй сывӕллонджын хауджи ма стекӕй тыххӕй Чъребохан горӕт уымӕ робӕрӕг вӕййын бойдо. Стей уже ушалди магом шешаскуме хъуамӕ сӕрой. Ӕнцон ӕхца ссарыны охыл къӕрныхтӕ ӕрхъуыды кӕнынц алыхуызон фӕрӕзтӕ. Сугунӕй конд сӕртӕ ныллӕгтӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ афтӕмӕй раттынц ӕфсӕн ӕмбырдгӕнӕн пункттӕм. Гом люктӕ иууыл тӕссагдӕр сты сывӕллӕттӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ хистӕр кары адӕймаг чи зоны фена, фӕлӕ хъазыныл чи фӕцис, уыцы сывӕллон та йӕ хатгӕ дӕр нӕ фӕкӕндзӕн. Сасхат нарашамов танакахты быммӕ кӕсын бойдам осторожно шам-шамай ошелюкты моно хамодам читарсынч нхо мама сасвалатты хъӕбӕр хӕсын шамай джумоно хой. Мӕскуыйаг микрорайоны нӕ исӕн къорд фӕндагыл иу бынаты федта 6 гом люкы. Уыдон сты скъоламӕ хӕстӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гом люкты чи ныххауд, уыцы адӕймӕгты нымӕц цас уыд, уымӕн официалон бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕй, фӕлӕ ахӕм цаутӕ цъус не сты. Фӕлӕ куыдфӕнды дӕр куы уа, уӕддӕр сӕ чи адавы, уыдонӕн ӕмӕ горӕты администрацийӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ноджыдӕр ма иу хатт ахъуыды кӕнын, ахӕм хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ трагикон кӕй суа, уый фӕдыл. Сӕйрагдӕр та уый у, ахӕм адӕймӕгты кӕй хъӕуы ӕмбарын, цӕмӕй сыл ма ркӕна фыдӕлты ӕмбисондау уӕрм ӕндӕрӕн ма къах, дӕхӕдӕг дзы ныххаудзынӕ. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ӕрдзырдтой йын йӕ цардвӕндагыл, бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ацы аз Къостайы азӕй расидт кӕй ӕрцыд, уый нысанӕн Громы хъӕуы скъолайы бацӕттӕгонд ӕрцыд поэзийы изӕр. Хӕццӕ райста Цхинвалы районы культурӕйы управленийы коллектив дӕр. Хетӕгкаты Къостайы азы фӕлгӕтты Цхинвалы районы Громы хъӕуы клубы уагъд ӕрцыд поэзийы изӕр. Мадзалы хайад райстой Громы хъӕуы скъолайы ахуырдзаутӕ. Хетӕгкаты Къоста ирон адӕмӕн ӕрмӕст куыд ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг нӕу, фӕлӕ ма поэт, публицист, прозаик, нывгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг, йӕ адӕмы сӕрыл тохгӕнӕг. Къоста махӕн у бонвӕрнон стъалы, хӕссы нын боны рухс ӕмӕ царды фаг. Ирон фӕндыр махӕн бауарзын кодта поэзи ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Джусойты Нафийы премийы лауреаттӕ Наниты Асиат ӕмӕ Чехойты Оля. Цымӕ цы уыдаид ӕнӕ Къоста Ирыстон? Сӕрыстырӕй йӕ алыран зӕгъӕн. Нӕ бӕстӕйӕн Къоста куы у йӕ хордон, ирон фӕндыр йӕ цӕссыгтӕ-иу фыст. Поэзийы изӕрмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ чысыл концертон программӕ барухс кодтой Цхинвалы районы культурӕйы управленийы коллектив. Ахуыргӕнинӕгтӕм концерты кӕрон ӕнхъӕлмӕ каст чысыл лӕвар адджинӕгты хуызы. Ацы аз Бибылты Анатолийы бардзырдмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы расидтӕуыд Къостайы азӕй. Уый цытӕн афӕдзы дӕргъы ирон ӕвзагыл уагъд цӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕхсӕн хицауадон къамисы рабадтӕй репортаж цӕттӕ у, мӕ табуафси бакӕсутӕм. Ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты президент Бибылты Анатолий банысан кодта, 2008 азы инвестицион программӕ реализацигонд кӕй ӕрцыд ӕппӕт гуырахстӕй. Ныфс ӕй ис, ацы азы инвестицион программӕ дӕр ӕххӕст кӕй ӕрцӕудзӕн рӕстӕгыл ӕппӕт гуырахстӕй ацы хъуыддаг саразынӕн арӕзт ӕрцыд алы уавӕртӕ дӕр. Есть удовлетворение работой наших коллег, и хотелось бы выразить огромную благодарность Российской Федерации за те проекты, за то внимание, которое оказывается по отношению к Южной Осетии, к проблемам народа Республики Южная Осетия. Я уверен, что те задачи и планы, которые мы себе ставим, они достижимы. И в конце года мы с удовлетворением опять-таки отметим, что задачи, поставленные перед нами, они выполнены. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виталий Мутко бузныг загъта нӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, Уӕрӕсе дарддӕр дӕр кӕй араздзӕн ӕппӕт дӕр Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон размӕцыды хъуыддаджы. Поработали очень плотно, посмотрели все объекты, которые в рамках инвестиционной программы обсудили. Сейчас в узком кругу очень много вопросов, которые нам предстоит решить в ближайшее время. Я также высоко оцениваю наше сотрудничество с точки зрения реализации инвестпрограммы. Я могу отметить, что практически у нас нет сбоев в этом направлении. Сегодня мы послушаем инвестиционную программу. Она очень насыщенная, наши специалисты поработали. Еще раз хотел бы просто отметить цель такой программы. Она связана прежде всего с тем, чтобы нам снять существующие еще определенные сегодня ограничения. Мы об этом говорили и в энергоснабжении, и в каких-то вопросах инженерной, значит, обеспеченности, то, что сегодня еще необходимо сделать. Ӕмбырды кӕрон бафыст ӕрцыд дыууынӕм юбилейон ӕхсӕнхицауадон рабадты протокол. 2012 2022 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцӕудзӕн 52 мадзалы. Уыцы нымӕцы социалон объекттӕ, фӕндӕгтӕ, сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ, хӕдзӕрттӕ. 52 мероприятия. Это прежде всего около более 30 это объектов, связанных с снятием инфраструктурных ограничений, с решением модернизации улично-дорожной сети, работе над сегодня, значит, коммуникациями, над коммунальной инфраструктурой, восстановление детских садов, школ, завершение работы над рядом других социальных объектами. Это такая большая серьезная программа. Поэтому, учитывая то, что предыдущая программа очень эффективно исполнена, и я уверен, что также будет и с новой инвестиционной программой, которую здесь мы сегодня утвердили. А какой объем финансовых средств будет выделен на реализацию этой программы? Ну, в целом, где-то мы исходим из того, что это 1,5 миллиарда рублей в год. Вот, но и это, есть еще ряд вопросов, которые мы можем дополнительно рассматривать по ряду еще других вопросов, связанных с решением таких острых вопросов, которые мы сегодня обсудили, в узком кругу договорились, что по ряду вопросов мы еще вернемся ряду объектов, где разрабатывается проектно-сметная документация. Бибылты Анатолий банысан кодта, фыццаджыдӕр инвестицион программӕ арӕзт кӕй цӕуы республикӕйы социалон-экономикон уавӕр хынцгӕйӕ. В первую очередь это приоритеты. Приоритеты и требования, которые есть у Республики Южная Осетия, и требования, которые есть у народа Республики Южная Осетия. Это в первую очередь рассматривается именно вот с этого ракурса. Что касается в целом инвестпрограммы, мы должны понимать, что 3 года это 4,5 миллиарда рублей, плюс мы должны знать о том, что и отдельно «Газпром» инвестирует в Республику Южная Осетия еще 2 миллиарда рублей. То есть, если это в целом взять по Российской Федерации, это уже получается 6,5 миллиардов рублей. Это инвестиции, которые будут идти от Российской Федерации. Виталий Леонидович затронул как раз детский лагерь, который действительно нужен. Мы все знаем, что в республике на сегодняшний день у нас нет детского лагеря. И как раз возвращаясь к вашему вопросу, как оно разрабатывается, вот один из приоритетов, и приоритетом для нас в первую очередь являются наши дети, как раз мы приняли решение, чтобы сделали детский лагерь. Президент ма рахицӕн кодта инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы 52 мадзал арӕзт цӕуы, уыдонӕй йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ иууыл сӕйрагдӕр кӕцытӕ сты, уыдон. Наиболее важно, опять-таки, связанное с нашими детьми, это школа. Конечно, связанное с нашими детьми, это опять-таки детский сад, который мы планируем построить по улице братьев Губаевых, где мы строим новые корпуса, жилые дома, конечно, там уже будет необходимость строительства детского сада. Конечно же, нельзя не отметить, наконец-то мы закончим строительство дороги в город Кваиса. Это тоже очень серьезный проект, практически 15 километров. И сумма там довольно-таки существенная. Но и дороги, которые, по большому счету, в советские времена-то не были заасфальтированы, они благодаря вот этой нашей инвестпрограмме и благодаря помощи Российской Федерации мы начинаем их делать. Это можно перечислить такие улицы, как улица Мирная, там, и в районе текстильной фабрики, которая вообще никогда не асфальтировалась. И опять-таки это исходит из тех приоритетов, которые мы перед собой ставим, и тех вопросов, которые в принципе поступают от народа Республики Южная Осетия. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут сабаты нӕ эфиры. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй. Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг чемпионаты нӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕ райста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ бацахста призон бынат. Командӕ ныр та йӕхи цӕттӕ кӕны радон ерыстӕм. Уӕлахиздзаутӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батраз дӕр. Волейболӕй Хуссар Ирыстоны чызджыты ӕмбырдон командӕ фӕуӕлахиз ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Мӕздӕджы. Хуссар Ирыстоны командӕйы уӕнгтӕ кӕд алыхуызон ерысты хайад арӕх фӕисынц, уӕддӕр ныр сӕ цӕттӕдзинад фыццаг хатт фӕлвӕрдтой Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Мы играли первый раз в первенство РСО Алании, но выезжаем мы очень часто, но первый раз мы получили первое место. Нам очень понравилось, были очень большие эмоции. Нашей целью было победить, и мы это сделали. Очень трудно было играть, но мы все собрались и сделали это. Мы были очень рады и мы были безумно счастливы, что мы выиграли первое место. Будем усердно тренироваться, чтобы в дальнейшем получать только первые места. Ерысты хайад истой фондз командӕ. Чемпионаты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ кӕрӕдзимӕ акодтой фӕйнӕ иу хъазты. Фыццаг хъазт Хуссар Ирыстойнаг волейболисткӕтӕн ӕнтыстджын нӕ рауад. Ӕртӕ-дыууӕ хыгъдӕй фӕхӕрд сты Мӕздӕджы командӕйӕн, фӕлӕ фӕстӕдӕр иннӕ фембӕлдтытӕй иуылдӕр рахызтысты уӕлахиздзауӕй. Уый хыгъд Мӕздӕджы командӕ та фембӕлд иннӕ хъӕзтытӕ. Афтӕмӕй паддзахад Аланийы минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд кодтой иууыл фылдӕр очкотӕ ӕмӕ бацахстой фыццаг бынат. Ӕртӕ иу хыгъдӕй рамбылдтой Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Горӕтгӕрон районы командӕтӕ. Ӕртӕ нолы хыгъдӕй та фӕуӕлахиз сты Кировы районы ӕмбырдгондыл. Я осталась довольна, мои девочки сыграли. Я не скажу, что отлично, на 70% свои игры. Если бы они еще лучше сыграли, еще бы было лучше. Я хочу поблагодарить также Бичейнова Станислава Иналовича, который оказал такое внимание, просто у меня даже слов нету. И также я хочу поблагодарить родителей за поддержку. Особо хочу поблагодарить нашего президента Анатолия Ильича, который оказывает большое внимание нашей команде. Огромное ему спасибо. Командӕйы тренертӕ сты Джыккайты Инга, Цхуырбаты Вадим ӕмӕ Кокойты Эдуард. Ерыстӕм командӕимӕ ацыд тренер Цхуырбаты Вадим йе нӕниздзинады ӕххуысӕй, фӕлӕ волейболисттӕ куыд загътой, афтӕмӕй уымӕй дӕр сты стыр бузныг. Хочу начать с того, что я вместе с командой и тренерами хотим поблагодарить нашего старшего тренера Цховребова Вадима Юрьевича за то, что он возродил волейбол в Южной Осетии. Также нашими тренерами являются Жикаева Инга Иналовна и Кукоев Эдуард Рахматович. Я хочу сказать им огромное спасибо, потому что они потратили на нас уйму времени, сил, нервов, и они вправду доказали то, что они лучшие тренера волейбола в Южной Осетии. Командӕ ныр йӕхи цӕттӕ кӕны радон ерыстӕм. Тренировкӕтӕ кӕнынц ӕхсӕзӕм скъолайы спортивон залы. Тренировкӕтӕм цӕуы мӕ чызгы чызг. Тынг зӕрдиагӕй цӕуын Бойдоы тренировкӕмӕ дӕр. Ныййарджыты номӕй мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Джыккайты Инга Иналовнайӕн ӕмӕ Кокойты Эдуард Арахматович. Нӕ сывӕллӕттӕн ахӕм ӕнтыстытӕ кӕй бафтыди сӕ къухы. Хуриты Батрадз Гозыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕв 3 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕв 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 4 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.